Тайӧ лунсӧ дзолюкъяскӧд виччысям ми пыр, виччысям ми пыр. Но-ка, Ваткыль, гажӧдчыштам, но-ка, Ваткыль, гажӧдчыштам. Ӧні пырысь пыр, ӧні пырысь пыр, ӧні пырысь пыр. Чолӧм, дзолюк, чолӧм, дзолюк. Шуам ӧтвыв ми, шуам ӧтвыв ми. Татшӧм нима передача, татшӧм нима передача. Видзӧдӧй вай ті, видзӧдӧй вай ті, видзӧдӧй вай ті. Чолӧм, дзолюкъяс, чолӧм, дона гӧсьтъяс. Здравствуйте, дорогие ребята! Здравствуйте, дорогие гости! А я приехала к вам не одна, а со своей подружкой. Вы её не видели? Ой, да вот же она! Чолӧм, дзолюкъяс! Кутшӧм уна тані дзолюкыс, унакӧд ми аддзысям нин, да? А ты знаешь, где мы находимся? Луздорын, Объячевоын. Да, а по-коми село Объячево называется Абъячой. И есть даже песня про это село. Луз ю дорын, луз ю дорын сиктӧй сулалӧ витнӧм жывгӧ, тӧлысь тӧдса горӧн видзӧ, вося мойдсӧ мем. Тэ Абъячой, тэ Абъячой, тэ сьӧлӧм гаж, тэ сьӧлӧм дой, кытчӧ муна, кытысь локта, век мем шоныд лун тэ кой. А водзӧ кутам видзӧдны мойдъяс. Мойдъяс! А какую сказку, вы должны угадать. А по-коми как репка? А кто, ребятки, у нас репку-то тянул? Ещё кто? А кто бабушке на помощь пришёл? Внучка. А внучке? А жучке? А кошке? А мышке? Чолӧм, чолӧм, мусаяс, чолӧм, донаяс! Талун мойда ме тіянлы сёркни йылысь. И менсьым мойдамӧс ті он сӧмын пельнаныд кылӧй, но и синнаныд аддзанныд, збыль шуа. Сюся видзӧдӧй да кывзӧй. Со, со, заводитчӧ нин мойдыс. Пӧльӧ петіс, босьтіс дыр. Эз кут нюжмасьны сэн дыр. Ӧшинь улас вӧчис град, ачыс нимкодясьӧ, рад. Мудзи эськӧ да, но мед. Мудзтӧг нинӧм жӧ оз шед. Ой. Муна, одышта жӧ, ой, шойччышта. Сёркни быдмис, быдмис, быдмис. Сэсся и воис керан кад. Ох и ыджыд гӧгрӧс мач. Корйыс, потшӧс сувтанач. Пӧльӧ перйис, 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 Мырсис, кашкис, но эз вермы. Оказия, мый кӧть вӧч. Кыски, кыски, ог вермы кыскынысӧ. Пӧчук, кылан, лок вай отсышт. Сэтшӧм ыджыд. Кыским, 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 ог вермы кыскынысӧ. Дугды, пӧчук, оз тай шед. Горӧс, внучка локтас мед. Сэтшӧм ыджыд. Вай отсалӧй. Кыским, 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 ог вермы кыскынысӧ. Сэтшӧм ыджыд. Вай, внучка, отсал ставӧн. Кыским, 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 ог вермы кыскынысӧ. Сэтшӧм ыджыд. Ыджыд, вай кыскам. Кыским, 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 ог вермы кыскынысӧ. Мӧвпалісны бура дыр. О, гашкӧ, татчӧ колас шыр, сыкӧд шедас сёркни чайта. Ог жӧ колӧ сійӧс пайтӧг, отсалас кӧ. Сэтшӧм ыджыд! Сэтшӧм ыджыд! Ӧні сэсся шедас нин, ӧні сэсся бӧръям нин. Вай ставӧн. Ӧтчыд, мӧдысь, оп! Ӧтчыд, мӧдысь, эк! Ӧтчыд, мӧдысь, эк! Ӧтчыд, мӧдысь, мяу-мяу-мяу! Ӧтчыд, мӧдысь, пи-пи-пи! Сёркни шедіс ставӧн гаж. Ставлы гажа, ставлы долыд. Дона гӧсьтъяс, зіля волӧй. Пӧльӧ ордӧ сёркни сёйны, паринсянь ва юыштны, гортад гӧснеч нуыштны. Вам понравилась сказочка, ребят? А сейчас вам надо послушать музыку, посмотреть и угадать, какую же сказочку будем смотреть дальше. Сьыланкыв кывзам. Тӧдмалам. Коді тайӧ? Коді тайӧ? Катша! Катша! И сейчас мы с вами будем смотреть сказку «Катша Сорока». Катша. А покажут её артисты из детского сада номер 1. Давайте громко-громко поприветствуем наших артистов. Хором! Оліс-выліс Тури. И окота лои сылы керка лэптыны, но ӧтнас сійӧ эз вермы. Сылы кӧсйысис отсавны Катша. Быдӧн дорӧ, кодӧс паныдаліс сюсь лэбач вӧрын, сійӧ шыӧдчис корӧмӧн. Нывкаяс дорӧ, кодъяс вотӧс чукӧртісны. Котӧртысь кӧин дорӧ. Шӧйтысь ош дорӧ. Винёв ур дорӧ. Мича Басюк руч дорӧ. Ичӧтик тэрыб кока кӧч дорӧ. Эз пырысьтӧм пыр вӧрса пемӧсъяс окотитны отсавны. Но век жӧ артмис сувтӧдны Турилы керка. А отсаліс тайӧс вӧчны шань да водзмӧстчысь Катша. Ребятки, Ваткыль хочет поиграть. А вы хотите поиграть? И вот мы сейчас с вами поиграем в такую игру, которая называется «У оленя дом большой». У оленя дом большой, он глядит в своё окно. Заяц по лесу бежал, в дверь к нему стучал. Тук-тук, дверь открой, там в лесу охотник злой. Заяц, заяц, забегай, лапу подавай. Тук-тук, дверь открой, там в лесу охотник злой. Заяц, заяц, забегай, лапу подавай. А ну-ка попробуйте угадать, какую сказку мы будем сейчас смотреть. Да, есть такая русская сказка «Маша и медведь». А кто знает коми сказку, которая похожа? Шӧвк тупыль. Шӧвк тупыль. Шёлковый клубок. И сейчас мы на сцену пригласим артистов из детского сада номер 4. Они покажут нам сказку «Шӧвк тупыль». Олісны-вылісны старик да старука. Нылукъяс, кӧні ті? Отсалӧ градӧ лэптыны? Отсалам, дед. Ну, куимӧн регыд ставсӧ и вӧчам. Град костӧд шӧвк тупыль тупыльтчӧ. Сы бӧрся и ыджыдсӧ вӧчны кутіс. Вӧчис да вӧчис. Понӧль костӧ тюрис да и ошкӧ пӧрис. Ме вылӧ сӧв, он кӧ сӧв, ме тэнӧ сёя. Нылыд и пуксис бӧрдігтырйи. Ол ме дорын, пуси пӧжась, чишкась-мышкась. Мӧд луннас ичӧт сёй петіс градӧ лэптыны. Бара шӧвк тупыль тупыльтчӧ град костӧд. Ыджыд сёй вӧчны кутіс. Вӧчис да вӧчис, бара понӧль костӧ пырис, ошкӧ бара пӧрис. Ме вылӧ сӧв, он кӧ сӧв, ме тэнӧ сёя. Бара нуис гортас. Мӧдыс вайи, гаж выланыд, но ті олӧ, а ме прӧмышляльті муна. Колӧ кыдзкӧ гортӧ пышйыны. Ыджыд кут вай тшӧктӧм вӧчны. Вай тшӧктам. Ой, локта кӧла. Вай жӧ вевта ыджыд кут вӧч миянлы. Мед сувтны и водны артмис. Гӧснеч гортӧ мӧдӧдам, ас кину. Ош вӧчис куд, нывъяс сӧвтісны да сӧвтісны эмбурсӧ. И сэтчӧ ичӧт сёйӧс пуксьӧдісны. Эн восьт, бӧрсӧ тэчшысса он куж. Ош нуны кутіс. Зэв сьӧкыд, час видзӧдлам сэтӧн. Эн лысьт, эн лысьт, аддзан ставсӧ. Ак, кандзин-доньчиняс, та ылысянь аддзыны. Ошкӧ оз и лысьт видлынтӧ. Нуас, нуас да старик гозъя дорӧ дзивоас. Кильчӧ вылас бруд шыбитас. Налы пӧрысяс, ныясны гӧснеч ыстісны. И ош гортас муніс. Восьтісны, а сэні ыджыд ныв, зэв нимкодь ставлы. Бара на вевта ыджыд кутвеч миянлы. Бать-мамлы гӧснеч мӧдӧдны колӧ. Ош вӧчис зэв ыджыд куд, ныв сӧвтас да сӧвтас эмбурсӧ. Лӧскас кык аканьӧс гӧрдӧрӧмӧдас да мича сарапаныдас да шуас: Ті мийӧ пыддьӧ сёрнитай. А ачыс кудйӧ пырас. Ош пӧрысь гозъя ордӧ мунны пондас. Зэв сьӧкыд, час видзӧдлӧмыс сэтӧн. Эн лысьт, эн лысьт, аддзам ставсӧ. Ак, кан-чин, дон-чиняс, та ылысянь аддзыны. Нуас да нуас, коймӧдысь на видлыны кутас. Зэв сьӧкыд, час видзӧдлӧмыс сэтӧн. Эн лысьт, эн лысьт, аддзам ставсӧ. Ак, кан-чин, дон-чиняс, та ылысянь аддзыны. Нуас, нуас да старик гозъя дорӧдз и воас. Кильчӧ вылас бруд шыбитас. Налы пӧрысьяс, ныясныг гӧснеч ыстісны. Старик да старука босьтісны кудтӧ. Пыртісны, восьтісны, а сэні ичӧт ныв, зэв нимкодь ставлы. Но-ка, вай меным сёйны, зэв ёна кыным сюмалӧ. Аканьяс шуасьӧны. Аканьяс шуасьӧны, а некод оз и вӧрзьы. Но-ка, вай меным сёйны, зэв ёна кыным сюмалӧ. Час, ваям, ваям. Но-ка, вай меным сёйны, зэв ёна кыным сюмалӧ. Час, ваям, ваям. Аканьяс шуасьӧны, а некод оз и вӧрзьы. Дзикӧдз дзугыльмас ош да вӧчны нинӧм. Пырас гортас и ӧтнас овны кутас. А кык чой ӧні на бать-мам дінын олӧны-вылӧны. Спасибо вам большое, артисты, за такую интересную сказку. Да, мам-батьлы и дзолюкъяслы аттьӧ. Ну что, вот и пришёл к концу наш фестиваль. Спасибо всем участникам и зрителям. Да, ставӧнлы зэв ыджыд аттьӧ.